Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor no iha rai ne'ebé de'it iha mundu ne'ebé konsege sintoniza programa Dadeersan Di'ak ida-ne'e husi Bebora, Dili. Agora daudaun ami iha estúdiu mini televizaun live streaming Timor Post husi programa Governu Rona. Programa ida-ne'e realiza tanba kooperasaun entre Timor Post ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Hanesan ita hatene, Timor-Leste ohin loron kontinua buka dalan atu bele iha relasaun bilaterál no multilaterál ho nasaun sira iha mundu. Tanba ita ofisializa tiha ona ita-nia perfíl nu'udar nasaun membru husi Organizasaun Nasoins Unidas. Iha estúdiu mini Dadeersan Di'ak ida-ne'e, ita iha ona prezensa Diretór Jerál Bilaterál ba Asuntu Amérika, Europeia no mós Áfrika. Iha ne'e iha Doutór Francisco Macura, no mós iha mós Doutór Daniel Santos, ita koñese nia nu'udar eis-diretór FONGTIL, no oras ne'e daudaun nia nu'udar ativista ida. Ita sei rona barak liu husi Diretór Jerál kona-ba relasaun bilaterál ba kontinente tolu ne'e, Amérika, Áfrika no mós Europeia. Hatene kona-ba istória oinsá Timor-Leste bele estabelese relasaun bilaterál ne'e. No saida loos mak nia efeitu pozitivu no negativu durante tinan barak nia laran ita-nia relasaun ho nasaun sira husi kontinente tolu ne'e. Entaun, ha'u hahú de'it husi Diretór Jerál, Doutór Francisco, bele esplika took ba ita-nia povu sidadaun hotu-hotu ne'ebé hatene duni katak Timor-Leste iha esforsu maka'as atu iha relasaun bilaterál ho nasaun sira, maibé seidauk entende didi'ak kona-ba espesifikasaun relasaun ita-nian ho Áfrika, ho Europa no mós Amérika. Faz favór. Sin, bondia, obrigadu ba maun Otélio, ba ita-boot nia konvite, i depois mós bondia ba telespetadór sira hotu, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Sin, liga ho kestaun ne'ebé ita-boot koloka, com certeza Timor-Leste, ita eziste ona hanesan país independente e soberano quase 22 anos, desde restaura ita-nia independénsia, 20 de maio de 2002. Ita rasik hotu tenke hatene ita-nia istória naruk durante rezisténsia iha períodu okupasaun estranjeiru, ne'ebé liuhusi dalan diplomasia maka ohin loron ita bele eziste hanesan país independente. Ne'ebé ita hotu hatene, sein komunidade internasionál, ohin loron ita seidauk eziste hanesan país independente. Sein apoiu husi komunidade internasionál i solidariedade internasionál, ohin loron ita la sai hanesan país independente. Ho nune'e ita estabelese ita-nia independénsia, ita com certeza ita-nia polítika esterna ne'ebé iha mandatu konstitusionál, ne'ebé ita haree katak ba objetivu artigu 6, no mós iha relasaun internasionál ne'ebé estipulada iha artigu 8, ne'ebé define ita-nia polítika esterna hanesan país independente, ita estabelese ita-nia relasaun diplomátiku ho país hotu-hotu iha mundu. Ohin, até ohin ha'u hakarak atualiza ba ita-boot sira katak ita konsege, ita estabelese ona ho 140 país iha mundu, no? Ne'ebé estabelese relasaun diplomátiku. I nune'e mós ita-nia reprezentante, ita-nia embaixada, ita-nia misaun ne'ebé iha mundu tomak iha 36 embaixada. No mós ita-nia konsuladu sira ne'ebé maka ita koloka iha Kupang, ne'ebé iha ita-nia viziñu sira rasik, tantu ita-nia rejiaun rasik, no mós ita prinsípiu, ita-nia polítika esterna, prinsípiu prinsipál maka ita-nia soberania nasionál, independénsia nasionál. Ne'ebé ita halo ita-nia relasaun. Ne'e duni, com certeza, ho koloka ita-boot dehan katak oinsá ita-nia relasaun ho Áfrika, tanba ita-nia belun sira ne'ebé amigu sempre hamutuk ho ita maka kontinente Áfrika. Ne'ebé ita haree katak, além de PALOPS, ne'e, ita haree país ne'ebé mak agora país belun sira ne'ebé ita-nia aliadu tradisionais, ne'ebé sempre iha ita-nia sorin durante ita-nia rezisténsia. Por ezemplu, Angola, ne'ebé mak agora ita hamutuk iha grupu ida naran CPLP, ne'e, Angola, Mozambique, no mós Cabo Verde, São Tomé, ho sira hotu, no mós Portugal i Brasil, entende? I nune'e mós iha Áfrika, Áfrika do Sul, Aljéria, no mós Tunísia, rai sira-ne'e mak uluk fó apoiu ba ita-nia rezisténsia. I nune'e mós iha Amérika Latina, ita iha relasaun ho rai sira ne'ebé mak sempre apoiu ita-nia luta, hanesan Kuba, hanesan Venezuela, no mós hanesan hanesan Ekuadór ho rai sira-ne'e hotu. Ne'e duni, ita-nia relasaun ohin loron ha'u hakarak atualiza katak ita nafatin mantein ita-nia relasaun ho país sira-ne'e, ne'e mak ita haree katak iha, ita haree sira-nia embaixada barak balu mak loke ne'e, balu agora sira la loke embaixada ne'ebé, mas sira akredita husi Jakarta, balu akredita husi Canberra, balu akredita husi Singapura, no mós balu akredita husi Beijing, husi Xina. Ne'ebé ita nafatin halo kooperasaun téknika, ita promove nafatin ita-nia interese, ne'e maka ita sempre iha reuniaun development partner, you know, ita halo reuniaun development partner, ida-ne'e maka nafatin iha kooperasaun internasionál ne'ebé ita halo. Ne'e duni avansu ne'ebé iha 20 anos nia laran, ita iha kampu multilaterál, ita rasik país promotór ou fundadór G7+, por ezemplu, G7+. Ne'e mós hanesan ita G7+ ne'e signifika katak solidariedade internasionál. Mezmu ita independénsia, ita kontinua mantein solidariedade. Ita iha ita-nia filozofia dehan katak ita han isin sikat ruin. Uluk ita iha tempu ita iha susar, ema fó solidariedade ba ita. Entaun ita independénsia, ita mós kontinua iha solidariedade, liuliu ba kooperasaun bilaterál, tantu multilaterál, para dudu ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Ita hanoin katak iha mundu rai-klaran ohin loron, uluk kedas 15 anos ba kotuk, desde 2000, iha tempu Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan nia tempu, ne'ebé mai ho MDG, Millennium Development Goals. Depois to'o iha 2015, foin dadauk 2015, tinan 2015 ne'e, ita tama fali faze ida SDG, Sustainable Development Goals. Ne'ebé ho buat sira-ne'e hotu, ita kontinua koopera ho matadalan husi planu globál ne'e, i além disso, Timor-Leste mós iha prioridade nasionál, ne'ebé mak ita iha Planu de Dezenvolvimentu Estratéjiku Nasionál, ne'e PDN, 2000, entaun, 2011 mai to'o 2030. Agora ita hela tan tinan hira para ita to'o. Ne'e duni sira-ne'e mak sai fundamentu ba ita, hodi ita halo ita-nia relasaun diplomátiku i kooperasaun internasionál ho ita-nia país belun sira. Ita hatene katak iha ita-nia planu de dezenvolvimentu estratéjiku, ne'ebé ita ko'alia nafatin investimentu kapitál umanu, ita tenke liu buka kooperasaun internasionál para iha área ida-ne'e bele hetan apoiu. Dezenvolvimentu infraestrutura, dezenvolvimentu nasionál, ekonomia rasik, ita-nia setór privadu, ho buat sira-ne'e hotu. I ida-ne'e maka tinan ida-ne'e ita agora ita sai ona full membership iha Organizasaun Komérsiu Mundiál. Ne'e hola parte ida-ne'e para ita bele dudu ita-nia kooperasaun ekonómiku, alarga liután ita-nia kooperasaun ekonómiku, para ita bele haree oinsá prospek ba oin. Ne'e duni ita halo diplomasia ekonómiku. Ne'ebé Uniaun Europeu, nasaun sira europeu importante nafatin ba ita. Ya. Mais ou menus, iha kooperasaun bilaterál ne'e, nia realizasaun, faktus, kooperasaun iha área saida, mais ou menus entre kontinente tolu ne'e? Ne'e iha área oioin, por ezemplu, Uniaun Europeu, tanba ita haree katak iha mekanizmu ida sira bolu ACP, African Caribbean, ne'e liu, uluk iha Cotonou Agreement, agora sira bolu Samoa Agreement. Ne'ebé ita relasaun entre nasaun ki'ik sira, ne'e liuliu Ázia, Áfrika ho Caribbean, ne'ebé iha kontaktu ho Uniaun Europeu. Ne'e duni Uniaun Europeu nia apoiu sira-ne'e ba ita, liuhusi matadalan ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak sai hanesan baze para sira-nia apoiu téknika, apoiu buat hotu. Hanesan daudaun ita país ne'ebé illa, ne'e, illa pekenu, ne'e. Ne'ebé ita hatene katak mundu ohin loron ita hasoru dezafiu mudansa klimátika, por ezemplu. Entaun ema fó apoiu iha área ne'ebé maka atu oinsá bele ita tackle, tanba ita la'ós ita mak país produtór gás, maibé ita hanesan konsumu de'it, mas ita sai vítima. Entaun ida-ne'e ita ho kooperasaun ho Uniaun Europeu, sira sempre ita haree katak área estratéjika sira hanesan área enerjia renovavel, reflorestasaun, i agrikultura, i mós ekonomia azúl, ita halo kooperasaun ho sira. I no mós keta haluha iha área edukasaun rasik, no mós kontinua apoiu, hetan apoiu husi Uniaun Europeu. Ida-ne'e mak ita hetan fasilidade ne'e atu hetan apoiu husi komunidade internasionál, liuliu husi país europeu nian. Ne'e duni odamatan ita tama ba Uniaun Europeu, ita sempre liu husi Portugal. Portugal mak hanesan sira-nia parseiru tradisionais, ne'ebé apoiu ita, liuliu iha kooperasaun iha área edukasaun, liuliu iha promove kapasidade iha área língua portugeza. Nune'e mós ita hamutuk ho ita-nia país língua portugeza sira ne'ebé iha Áfrika, ne'ebé liuhusi koridór ida bolu PALOPS. PALOPS Timor-Leste, ne'ebé ita mós iha área sira-ne'e mak ita koopera. I depois ho Ho tan rai seluk-seluk, hanesan, por ezemplu, Estados Unidos da América. Ne'e halai liu ba boa governasaun, halai liu ba direitus umanus, ne'e halai liu ba oinsá reforsa institusionál sira, ida-ne'e mak ita halai. Maibé, antes ita bá to'o buat sira tékniku sira-ne'e hotu, ha'u hakarak hatete katak ita país independente, soberanu, ita iha polítika esterna rasik, ita-nia maka interese estratéjiku ita-nia ba ne'e, ita propoin atu koopera ho mundu hotu-hotu mak iha área prósperu i seguransa ba ita. Ne'e duni ita hakarak kontribui nafatin, tanba ita-nia esperiénsia istória rasik. Antes ita hetan independénsia, ita investimentu liuhusi 200 mil mate. Iha ita-nia períodu difisil ne'ebé ita hakat liu. Ne'e duni ita kontinua, ita hakarak haree mundu ne'e, ita hakarak kontinua ativa, promove pás, no mós promove seguransa internasionál. Tanba ne'e mak ita-nia pozisaun sira iha mundu, por ezemplu, ita fó apoiu solusaun pasífika i referendum ba Western Sahara. Ohin loron Western Sahara nia embaixada iha ne'e. Ne'e tanba ita rekoñese independénsia Western Sahara nian. Mezmu nia kazu sei rejistu hela iha Nasoins Unidas. Nune'e mós ita apoiu solusaun pasífika. Ohin loron problema iha Médio Oriente, por ezemplu, Palestina, Israel. Ita fó apoiu ita-nia pozisaun two state solution. Atu sira, ne'e mak ita uza ita-nia ezemplu, ita ho Indonézia. Ita ho Indonézia nia relasaun ohin loron di'ak tebetebes, ne'e sai ezemplu ba mundu. No mós ho Austrália. Rai tolu ne'ebé mak ita-nia rejiaun ne'e mantein trankuilu, estabilidade, i halai liu ba prosperidade. Ida-ne'e mak ita fó ezemplu ba mundu. Nune'e mós ita apoiu ita-nia pozisaun solusaun pasífika iha konflitu hotu-hotu iha mundu. Ne'ebé atu buka nafatin solusaun pasífika, liuhusi diplomasia, tenke, ita dehan katak diplomacy first. Por ezemplu, mós hanesan agora daudaun konflitu iha Ukraina ho iha Rúsia. Ita-nia pozisaun maka tenke fila fali ba diálogu, tenke fila, tenke halo, sira tenke hapara funu liuhusi cessar-fogo, loke diskusaun, loke diálogu. Ida-ne'e maka ita fó nafatin mensajen para solusaun pasífika. Ba ita interese estratéjiku, mana, mundu ne'e tenke aman. Agora daudaun ita haree diskusaun iha mundu ohin loron. Ita haree katak tentativa atu iha kecenderungan ka, ou iha tendénsia atu mosu Terseira Guerra Mundiál. Se suponhamos se mosu Terseira Guerra Mundiál, signifika ne'e falla husi diplomasia. Entaun ida-ne'e mak ita iha kedas oin para kontinua ko'alia mantein relevánsia husi Nasoins Unidas. Ha'u hakarak atu entrega ba ita-boot atu dehan tan katak foin daudaun ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Xanana ne'ebé bá iha Nasoins Unidas, ita ko'alia ida-ne'e, ou ita fó nafatin ita-nia aspirasaun, oinsá reforma Nasoins Unidas, liuliu Konsellu Seguransa. Para reforma, depois para iha reprezentasaun, kontinente lima ne'e, país ne'e bele iha reprezentasaun ida ne'ebé ekilibradu. Hodi nune'e para desizaun iha Konsellu Ministru, ou desizaun iha Konsellu Seguransa ne'e bele favorese ba ema hotu, ba komunidade internasionál. Ne'e duni, ida-ne'e maka Timor-Leste ninia papél, hanesan mós país membru komunidade internasionál, husi membru Nasoins Unidas, ida-ne'e mak ita kontinua, prinsípiu ita-nian kontinua promove pás, tanba ita país ida, depois de independénsia, saida mak ita hanoin, país ne'ebé dame-na'in, ne'e. Kuandu ita haree tan ho prezensa Santu Papa Francisco ne'ebé vizita mai ita, ida-ne'e hatudu momoos katak ita iha, em termos de paz, em termos de justisa, ne'e ita iha aliadu, ita join hamutuk ho Vatikanu para bele kontinua promove pás iha mundu, iha mundu internasionál. Se ita haree husi poténsia kooperasaun ida ohin iha área balu-balu, oinsá kapasidade Timor-Leste atu implementa kooperasaun sira-ne'e? Por ezemplu, ita iha problema, obstákulu ka lae para hasoru kooperasaun sira-ne'e, husi área husi ita-nia kapasidade rekursu umanu, ou kapasidade finanseiru, ou kapasidade tékniku, hanesan ne'e. Tanba iha balu, por ezemplu, asina tiha akordu kooperasaun bilaterál, depois la realiza. Ida-ne'e, oinsá Timor-Leste nia kapasidade atu bele realiza kooperasaun sira-ne'e tanba nasaun barak iha kontinente tolu ne'e iha poténsia boot. Sin, ida-ne'e, maun Otélio, ida-ne'e desde ita independénsia, ida-ne'e dezafiu boot ba ita. Iha nafatin iha asuntu de rekursus umanus, no? I ita-nia instituisaun sira mós, ita kontinua dezenvolve, sei kontinua konsolida, desde ita restaura independénsia mai to'o agora. Agora ha'u fiar katak nonu governu nia prioridade nafatin, atu oinsá, atu bele hadi'a mekanizmu sira hotu, Ne'e duni Ministériu Negósiu Estranjeiru nia papél maka ministériu ida ne'ebé koordenadór, koordena kooperasaun internasionál sira. Agora atu hakarak hatete daudaun ke nia implementasaun, nia ezekusaun, husi buat sira ne'ebé mak ita halo, ida-ne'e fila ba, ha'u hanoin ida-ne'e mak kontinua hadi'a, ne'e, dezafiu, ne'e, ita kontinua hadi'a ita-nia koordenasaun sira, atu nune'e akordu sira ne'ebé mak ita iha ona ho ita-nia país belun, ita bele halo esforsu para bele implementa tuir akordu ne'ebé mak ita halo ona. Ida-ne'e papél Ministériu Negósiu Estranjeiru nian, hamutuk ho ministériu relevante sira. Ha'u foin hakarak hatete katak desde tinan kotuk asume kargu diretór jerál ba asuntu bilaterál ba Amérika, Europa, Áfrika. Agora daudaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho delegasaun sei iha dalan atu vizita, halo vizita ofisiál ba Portugal. Ida-ne'e ha'u hakarak hanesan fó de'it ezemplu. Foin daudaun ita halo review ba ita-nia programa kooperasaun estratéjika entre Timor-Leste ho Portugal, bilateralmente. Ne'ebé tinan lima ne'e ita hakotu desde 2019 mai to'o 2024. Agora ita atu hahú fali 2024 ba to'o 2028. Ne'ebé tinan lima ka haat tuirmai. Ne'ebé desde ne'e iha fulan Fevereiru ha'u halo koordenasaun ho ministériu relevante sira hotu. Hato'o ita-nia proposta. I depois delegasaun Portugal nian mai ita hakotu ona. Ida-ne'e nia volume, Portugal sei apoiu 80 milhões de euro. Uluk tinan lima ba kotuk fó apoiu 75 milhões de euro. Entaun ida-ne'e iha cover iha área oioin. Saida mak agora ita propoin daudaun para atu bele, foin daudaun iha dia 2 liubá, Konsellu Ministru aprova tiha ona, halo aprovasaun finál ba proposta sira-ne'e hotu, ne'ebé mak ita hakotu ona entre ita ho Portugal. I agora akordu ne'e, ho vizita ofisiál Na'i Primeiru-Ministru nian ba Portugal, sei asina durante vizita ofisiál Na'i Primeiru-Ministru nian. Ida-ne'e hato'o hatudu de'it katak ita kooperasaun internasionál sira-ne'e ho, por ezemplu, Portugal ne'e fó 80 milhões de euro. Ne'e para ita bele taka gap. Ita labele uza de'it hosi ita-nia OJE. Ho kooperasaun sira-ne'e para gap, para hosi ne'e ita bele taka sasán balu ne'ebé mak la cover, osan la to'o, ita bele cover, liuhusi ne'e ita bele hetan benefísiu. Ba lai sosiedade sivíl, doutór Daniel. Ita rona husi diretór jerál esplika ona mais ou menus kona-ba relasaun Timor-Leste ho nasaun sira kontinente tolu ne'e, Amérika, Europeia no Áfrika. Saida mak ita nota mós durante tinan barak ne'e, durante ita hahú restaurasaun independénsia to'o agora ita iha tinan 22 tiha ona. Saida mak ita nota nu'udar sosiedade sivíl husi kooperasaun bilaterál sira ne'ebé Timor-Leste estabelese? Obrigadu ba maun Otélio i ba rona-na'in ka haree-na'in Timor Post maka namkari iha rai-laran no mós iha rai-liur. I ha'u hanoin tempu ida-ne'e oportunu ba ita atu partilla pontu sira ligadu ho ita-nia relasaun ba iha Timor-Leste nian ba iha mundu internasionál. Primeiru atu nota saida maka ita-nia pergunta, ha'u hakarak halo observasaun ruma liga ho pozisaun Timor-Leste nian. Ita hatene, Timor-Leste, ita iha nasaun jigante rua, ne'e maka Indonézia ho Austrália. I aleinde ne'e, ita ninia pozisaun estratéjiku iha nasaun rua ninia leet, ita konsege halo balansu ba iha nasaun rua ne'e, hanesan saida mak ohin ita hatete. Segundu, ita hatene katak Timor-Leste ne'e hanesan país ida iha mundu ne'ebé ninia kolega ka ninia relasaun ne'e iha kontinente sira-ne'e iha hotu. Por ezemplu, ita-nia amigu di'ak iha kontinente Europa ne'e ita Portugal. Ita-nia amigu iha kontinente Áfrika ne'e barak liután. Hanesan nasaun CPLP, lubuk ida iha ne'ebá. No mós ita-nia amigu iha Amérika Latina, ita iha Brazil. No mós iha Ázia tomak ita iha, depois Ázia Pasífiku, ne'ebé ita mós hola parte, rejiaun ne'ebé ita mós hola parte ba. Atu ba lakleur ita atu ba sai membru ASEAN. Agora, saida mak ha'u hakarak nota, relasiona ho esplikasaun husi señór DG bilaterál nian, ne'ebé asume responsabilidade ba kontinente Áfrika, Europa, sira-ne'e. Ne'e la, ha'u-nia observasaun ne'e la'ós indika ba señór DG, mas ne'e jeralmente ba ita-nia Estadu. Tanba iha informasaun ne'e ita estabelese kuaze 36 embaixada iha kontinente sira-ne'e. Agora, loos ita rekoñese dehan rekursu umanu, rekursu materiál ne'e importante. Ita rekoñese ida-ne'e. Maibé buat ruma ne'ebé ita hakarak, ita haree katak ita ladauk halo iha ita-nia relasaun sira-ne'e maka em termos de estratéjia ekonómika. Ya. Por ezemplu, se ita atu halo relasaun diplomata ida ho nasaun ida, of course, buat ne'ebé sai ita-nia be kepentingan, maka interese entre rai rua ne'e maka asuntu ekonómiku, depois seguransa. Maibé, saida mak ita haree katak ita ladún iha prátika ita halo maka ita hatudu ita-nia embaixadór sira. Ne'e prátika, eh? Embaixadór sira iha ona país sira ne'ebé ita identifika. Maibé tátika, estratéjia ekonomia saida mak ita lori. Entaun, ida-ne'e mak ita sai, ita iha dezafiu. Ha'u fó ezemplu ida mai rai-laran. Ita atu tama ba membru OMK, Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ita-nia polítika tomak, ita hakarak, ita-nia roadmap sira, ita deside, ita hakarak país sira seluk mai investe, halo investe ita-nia rain. Ora, ba ha'u-nia problema mak ne'e. Depois, ó hakarak ema seluk mai investe ó-nia rain, mas ó rasik la inisia investimentu. Ezemplu analójiku be prátika ida ki'ikoan ida. Ó hakarak halo uma ida, depois ó uma-na'in lakohi halo, lakohi hahú nia fondasi, depois ó hakarak ema seluk mai halo ó-nia uma ne'e. Entaun, ne'e atu fó reflesaun ba ita katak ita hatudu ita-nia embaixada sira iha rai barak, iha rai barak. Maibé em termos de ekonomia, diplomasia ne'e ita tenke rekoñese. Mas ha'u fiar orsida DG bilaterál bele rekoñese. Polítika husi governu sentrál liuhusi embaixadór maka fraku, ou embaixadór rasik mak la iha kapasidade atu halo? Ita fraku iha buat rua ne'e hotu. Polítika Estadu nian liga ho ita-nia diplomata, diplomasia. Mós ita fraku iha embaixada sira ita ne'ebé ita tau tanba iha rai-laran ita la define polítika estratéjia ekonomia. Tanba agora ne'e, iha mundu ida agora ita ko'alia mak ne'e, ó atu halo kolega di'ak ho ema maka buat ida ita-nia interese. Rua ne'e tenke asegura hotu. Entaun, ema rai barak ema mai halo diplomasia ho ita tanba ema iha kepentingan. Maibé ita lae. Agora, ita labele haree, por ezemplu, hanesan ita dehan, oke, ita iha agora buat problema boot iha mundu, ohin loron mak saida mak ita temi ne'e mudansa klimátika. Maske ita ne'e vítima, maibé ita la iha hanesan boa kooperasaun ruma ne'ebé orienta katak país sira ne'ebé prodús efeitu buat barak be ne'ebé fó kauza ba mudansa klimátika ne'e, sira halo sira-nia devér ruma iha ita-nia rain. I sira iha duni, ita la nega. Iha projetu sira mai climate change, segala macam, maibé ita seidauk estratéjiku liu iha parte ida-ne'e. Agora, buat ida ne'ebé ita nota durante ita-nia relasaun ho país sira ne'ebé ita hatuur embaixada ka ita halo relasaun di'ak ba. Agora, ita-nia pozisaun, por ezemplu, hanesan iha ema bolu be South-South Cooperation. Ita lidera, ita hola parte iha nasaun G7+. Ho intensaun de, ho objetivu ida atu kontribui de'it ba pás, estabilidade, seguransa, tanba ho pás, estabilidade, seguransa bele kontribui ba ekonomia. Maibé benefísiu seluk husi South-South Cooperation ita la hetan. Entaun, a nivel, Atu dehan G7 Plus nian ou Ya. South-South Cooperation, Ya, atu ne'e, dehan. Sin, ne'e prátika ida maka, oke, G7 Plus ne'ebé ita hola parte ba. Agora, entaun husi relasaun sira-ne'e hotu, ita hatene katak nasaun boot sira agora iha problema boot, por ezemplu, hanesan Xina. Estados Unidos da América, Rúsia, sira ne'ebé ema bolu iha podér boot liu, iha influénsia maka'as iha mundu. Entaun, ita hanesan nasaun ki'ikoan. Agora, ita la podia atu haree buat ruma ne'ebé hanesan boot, depois imediata tenke kontribui direta ba ita. Maibé ita tenke aproveita ho ita-nia ki'ikoan, ho ita-nia frajilidade. Hanesan ita bele, oinsá maka ita iha estratéjia ekonomia ne'ebé ezatu para bele ita-nia ajenda ka ita-nia problema sira bele hetan atensaun ba rezolve. Iha, maibé karik ida-ne'e tanba governu presiza la'o tuir prosesu ida, etapa ida, por ezemplu, estabelese hela embaixada, nomeia hela embaixadór, depois komesa halo komunikasaun, presiza tempu. Ita la'ós iha 2020, ou 2002 ka 2000. Agora ita iha 2024, tanba 25, ne'e? Ita estabelese tiha ona embaixada. Maibé aproveitamentu ne'e maka ita sei sai, sei difikulta ita. Agora, buat ida tan maka ita tenke konsidera iha ita-nia relasaun sira. Ita-nia problema iha rai-laran mak saida? Kiak hela iha liña pobreza ne'e 47%. Ne'e dadus peskiza sira antes. Ita espera peskiza sira foun mai, bele hatudu katak ne'e tun ona. Tanba seidauk iha peskiza foun. Parese tinan oin iha ona peskiza. Agora, aleinde ne'e ita mós adere ba uluk MDG, Millennium Challenge, Millennium Development Goal. Agora ita mós hola parte ona ba ratifika ka adopta Millennium ODS, Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Agora falta tinan 6 atu 2030. Determina ajenda ida-ne'e. Ita to'o iha ne'ebé? Entaun, aproveitamentu ita-nian iha polítika esterna liuliu asuntu ekonomia, ne'e mak ita iha problema. Ha'u haree katak ne'e ita sei iha dezafiu. Oke. Kuandu ita rona sosiedade sivíl, nia rekoñese katak ita estabelese ona relasaun bilaterál ho nasaun sira. Maibé buat ne'ebé sira foka liu mak la iha impaktu ida ba ita-nia rai, liuliu ba aspetu ekonomia, para lori ba ita-nia sidadaun sira moris ho prósperu. Entaun, saida loos mak fokus husi relasaun bilaterál durante ne'e? Foka ba polítika de'it ka? Ou foka ba seguransa de'it ka? Ou foka ba oinsá iha kapasidade atu atrai investimentu mai rai-laran para bele lori mudansa iha ita-nia dezenvolvimentu ekonomia? Oh, ne'e, hanesan ne'e, ita-nia rezultadu diplomasia durante 22 anos. Ita labele haree de'it iha, ita tenke haree katak interese balu ne'ebé tenke atinje longu prazu, não? Balu médiu prazu i balu kurtu prazu. Ha'u hakarak balu ke asuntu ne'ebé rezultadu ne'ebé ita hetan iha kurtu prazu. Por ezemplu, ita hetan aumenta bolsa estudu, né? Liuhusi kooperasaun bilaterál sira. Por ezemplu, ita ho Austrália, por ezemplu. Uluk ita hetan bolsa menus 10. Agora australianus bele hasa'e ba 30, né? Bolsa estudu ba Austrália. I nune'e mós aumenta uitoan iha Amérika, ita halo tan esforsu para Kanadá sira mós oferese hela ona. Ida-ne'e mak sai prioridade ita-nian, tanba ita dehan katak ita resolve ita-nia investimentu kapitál umanu, né? Tuir planu estratéjia ita-nian. Ne'ebé karik ho Austrália rezultadu agora, ho Austrália agora 30 por ano, né? 30 por ano, ne'ebé ita haree, iha ne'ebá mós sira koloka mestradu, PhD, no mós, uluk la iha ezatu. Agora ita aumenta ona, komesa, bele sira konsidera simu ne'e na'in-lima, slot na'in-lima. Maibé ne'e númeru ne'ebé mak aumenta. No mós Nova Zelándia, no mós hosi país sira anglo-saxóniku, além, ne'e, no mós Inglaterra, no mós Kanadá. I nune'e mós bolsa mai tan husi Uniaun Europeu sira seluk. Por ezemplu, mai husi Noruega, mai husi Kroásia, ema oferese ba ita, né? Nune'e mós ita buka para hetan husi Belanda, husi buat sira-ne'e. Ne'e iha aspetu ne'ebé mak ema la haree, iha bolsa estudu. I rezultadu sira seluk, se agora ita ba ekonomia. Agora daudaun Japaun halo investe, relokasi sira-nia indústria ba halo ró, ne'ebé mak atu halo fábrika ró iha área Manatuto nian. I ne'ebé sei prodús, tinan ida prodús ró 10. Ró 10 ne'e ida kusta 10 milhões de dólar. Ida-ne'e kria empregu. Sem dúvida, wacana lai ka, ou Ne'e iha korona. Agora ema atu ona. Agora hein de'it fó lisensa no, ema loke ona fábrika ne'e. Oke, oke. Ne'e ida. Mas buat sira-ne'e sei mai neineik, mai neineik. Tanba ita mós tenke hadi'a uma laran. Ita agora hadi'a uma laran, ita hadi'a ita-nia mekanizmu sira. Ya. Lisensa, por ezemplu, investidór sira mai. Ita hakarak dehan lori mai. Lisensa ninia, lisensa, ita-nia enkuadramentu legál sira tenke kompletu, né? Ita ko'alia kona protesaun investimentu, ita ko'alia kona-ba double taxation. Buat sira-ne'e, kondisoens sira-ne'e ita tenke kria. Mas ne'e lori tempu para iha rai-laran para ita bele kria. Karik bele esplika tan kona-ba ita-nia misaun diplomátika iha rai-liur, iha embaixada, nu'udar embaixadór, nia estratéjia saida atu bele atrai investidór sira mai iha ne'e? Lae, ne'e investidór bele mai, mas i fila fali ba rai-laran mak tenke oinsá atu sai uma-na'in di'ak. Oinsá mak ita bele simu di'ak, garante investidór sira mai. Diplomasia ne'e ita bele bá ko'alia, ohin fó malu karta, ema bele mai. Mas oinsá ema mai, ita simu di'ak. Ida-ne'e maka agora prioridade hanoin nonu governu. Oke, por ezemplu, oinsá preparasaun iha rai-laran. Sin, mais ou menus iha aspetu saida, por ezemplu, lei sira ne'ebé iha ona para ita bele dehan, por ezemplu, lei kona-ba rai tenke iha ona, no kondisaun sira, por ezemplu, seguransa. Sin, maun Ote. Agora, supoña ha'u hanesan investidór ida. Ha'u mai. Saida maka Estadu ne'e tenke fasilita ba ha'u para ha'u bele halo ha'u-nia negósiu? Primeiru liu mak rai. Rai ba ha'u iha ka lae? I depois ida seluk kondisoens ne'ebé normál ne'ebé mak iha rua. Protesaun investimentu ne'e rasik no mós double taxation. Tenke iha akordu bilaterál entre G to G. Por ezemplu, investidór ne'e sidadaun ida husi rai seluk. Nia mai investe ka lae? Nia lori nia osan mai investe ka lae? La'ós lori de'it osan, nia lori mós nia know-how, management, lori nia koñesimentu, lori nia teknolojia. Depois mai maka servisu hamutuk ho ita, iha transferénsia de koñesimentu, transferénsia de teknolojia, ho mós kapitál. Depois kria empregu, depois selu taxa, buat sira-ne'e. Entaun ita tenke kria kondisoens. Agora kondisoens ne'e ita labele, ha'u hanoin, labele halo sulap, ne'e? Ita labele halo milagre, ne'e? Tenke kria kondisoens ho enkuadramentu legál sira para oinsá ema sira-ne'e mai bele hela metin. Ne'e duni diplomasia, saida mak ita halo agora, seidauk atu haree dehan katak benefísiu direta ba ita-nia rain, ne'e? Buat sira-ne'e la'o tuir kondisoens ne'ebé ita tenke kria para oinsá bele garante ita-nia parseiru sira bele mai. Por ezemplu, agora daudaun ita hakarak dehan turista. Para ita hakarak ita-nia rain ne'e mós bele sai destinasaun turizmu ida, ne'e? Turizmu, sin. Para dezenvolvimentu indústria turizmu. Mas kondisoens tenke kria. Agora kondisoens kria daudaun ona. Ita haree daudaun, em termos telekomunikasaun, fibra óptica. Fibra óptica iha dalan hela agora, ema servisu namana hela. Espera tinan oin, ita la iha problema internet ona. Depois mós bele lori ita ba ekonomia dijitál. Ne'e ka lae, ita ema la lori, agora daudaun ne'e, situasaun ita hasoru ne'e, cash base. Ema labele viajen lori cash base, nia bele lori to'o, agora ita la'o viajen mós tenke lori menus 10.000 dólares. Tanba ita tama ema nia fronteira tenke halo deklarasaun. Entaun, ohin loron ne'e, ema la'o ho ema nia smartphone de'it. Smartphone de'it. Agora daudaun ha'u haree hanesan BNCTL, por ezemplu, kria ona Union Payment. Ne'e lae, Union Payment. Pay, ya. Buat Union Pay. Ne'e buat di'ak. Buat di'ak para bele fasilita ema estranjeiru sira bele mai vizita. Tanba ohin loron, ida-ne'e mak ita tenke kria kondisoens. I depois mós tenke kria kondisoens tan sistema transportasaun. Ha'u fó de'it táxis, táxi ne'e lae. Ita tenke hadi'a. Labele be, táxi sira tenke iha lisensa, tenke iha, ita bá ema nia rain ne'e, por ezemplu, ne'e. Ita bá ema nia rain ne'e, ema taxista ne'e, nia identidade klaru, iha laran, iha telefone klaru, iha organizasaun. Karik pasajeiru protesta, nia halo violasaun ruma, nia atu kesar ba ne'ebé, nia atu complain ba ne'ebé. Tenke complain ba nia organizasaun, complain ba be autoridade seguransa. Agora, se la iha seguransa, ne'e, ema, hanoin ema atu uza ita-nia sistema transporte mós, ema ne'e lae, ema sente dúvidas. Depois mós bá to'o munisípiu, ne'e iha Dili laran. Seidauk tan ita atu bá viajen hale'u tama Timor, pasajen illa. Ita labele hanoin Timor hanesan rai sira ne'ebé boot. Ita illa pekena ida. Ne'e lae. Ita illa pekena ida, ita sei hadi'a, ha'u hanoin, ho ita promove nafatin Timor, foin-da'ak ho Amu Papa mai ne'e, ho Amu Papa nia vizita ne'e, halo Timor koñese liután iha mundu. Ne'e ajuda marketing Timor ona. Agora oinsá mak ita tenke jemput bola ne'e. Jemput bola ne'e para bele dezenvolve ita-nia, saida, dezenvolve ita-nia indústria sira seluk ne'ebé mak toba hela, ne'ebé ita presiza dezenvolve, i através kooperasaun internasionál ho ita-nia país. Atu dehan katak ita-nia diplomata sira servisu maka'as duni, servisu maka'as. Iha mandatu atu bele halo diplomasia ho setór ekonomia sira iha rai-liur, hodi bele atrai maibé ita hasoru mós problema ida kona-ba ita-nia preparasaun iha rai-laran. I la'ós fasil atu prepara buat hotu-hotu. Ne'e ita mós konkorda ho ida-ne'e, por ezemplu. Ha'u husi diskusaun ne'e, ha'u sente hanesan valór ba ha'u maka señór DG rekoñese katak maski ita estabelese relasaun internasionalmente, maibé problema ne'e iha rai-laran. Internal, ya. Ne'e, buat di'ak ida. Ho rekoñesimentu sira hanesan ne'e, fó ba ita motivasaun atu hadi'a. iha ita-nia rai-laran. Ha'u interese atu ko'alia kona-ba ekonomia. Ida, ita ninia ekonomikamente ne'e ita dependénsia ba rendimentu mai husi fundu minerais. Segundu, ita iha dependénsia mai husi uluk kafé, mas agora la iha tiha ona, agora ita bá iha remittance. Ekonomikamente, ita-nia dependénsia esesiva ba importasaun. Agora, liga mai ekonomia rai-laran. Liga ho kondisaun sira ohin señór DG temi. 20 e tal anos ita labele atu hadi'a buat ida iha inglés ema bolu enable environment for business. E business iha Timor ne'e nia environment ne'e la enable. Tanba saida? Ohin señór DG mensiona buat ida kona-ba rai. Ne'e buat ki'ikoan ida. Agora, buat boot iha ida ita la kria kondisaun ne'e maka, por ezemplu, seguransa ba ema nia investimentu. Maibé, desde ita dehan rai buat ki'ikoan ida, maibé ita haree emprezáriu barak husi internasionál, sira mai sempre kestiona ne'e, por ezemplu, sira halo tiha ona assessment ba fatin ne'ebé sira atu loke indústria, maibé to'o ikus problema ho rai. Rai problema. Maibé se ema ida atu lori nia 100 milhões, 200 milhões mai investe, depois se ema ida fila sunu tiha, garante ne'e saida? Ida-ne'e parte. Ita-boot haree, agora to'o iha rai-laran. Atu estabelese de'it laboratóriu nasionál ida. Ha'u espera governu ida-ne'e, tanba governu sira liubá prepara hela ona. Agora, laboratóriu nasionál ida. Iha ita-nia rai-laran mós ita la iha. Entaun, produtu importasaun sira tama husi rai-liur mai diretamente ba merkadu. Diretamente ba merkadu. La hatene dehan ida-ne'e bele konsumu ka, ida-ne'e halo nu'usá, masin-midar hira ka. Ita la preokupa ona, ita ba de'it merkadu. Ne'e contoh ko. Mas karik governu konsidera katak Timor implementa ekonomia livre. Ekonomia livre, sin. Maibé Estadu ne'e nia iha power atu regula buat ruma ne'ebé nia pró ba nia populasaun nia saúde ne'e, Estadu tenke halo ka. La'ós livre ona be oke ba, atu venenu mós tama de'it, buat hotu. Ne'e lae, ne'e la'ós hanesan ne'e. Agora, buat segundu, ita tenke rekoñese. Tanba sá maka ohin señór DG rekoñese ona katak ema diplomata nia bele bá ko'alia, maibé nia lori saida atu bá ko'alia. Ne'e katak fuku ne'e iha ita-nia lideransa iha nasaun nian. Ita-nia governu sentrál ne'e. Maka atu harii, jadi ita-nia embaixadór sira bá Japaun ka. Ba, iha ami-nia bahasa bisnis, ou bahasa ativista ne'e, ami hatete dehan, sira bá deskansa. Tanba saida? Tanba iha rai-laran la iha politikamente, la iha estratéjia ida klaru atu orienta embaixadór ne'e, ó bá iha Nova York ó halo ida-ne'e, ó bá iha Índia ó halo ida-ne'e, ó bá iha Brunei Darussalam ó halo ida-ne'e, ó bá iha Singapura ó halo ida-ne'e. Jadi, of course, ita rekoñese buat balu hanesan bolsa de estudu, sira-ne'e, ita la'o. Tanba ita iha problema. Tanba ema haree katak ita iha problema rekursu umanu, maka ita atu hadi'a de'it ita-nia kondisaun rai-laran mós ita labele ne'e. Jadi, maske Mais ou menus ida-ne'e tanba fatór saida? Preparasaun husi ita-nia Estadu rasik? Vontade polítika. Vontade polítika, oke. Vontade polítika, se ita iha, timoroan hotu-hotu iha vontade polítika para hakarak halo servisu hamutuk para hadi'a, pasti bele. Mas se ita la iha vontade polítika, agora 2024 ita dehan, ne'e ita tenke neineik, buat hotu tenke tuir nia tempu. Ha'u hanoin tempu 20 anos e tal ne'e, tempu ba reflesaun ida-ne'e natoon ona. Oke, agora ne'e ita presiza action. Loos, action, para aproveita kooperasaun sira ne'ebé ita halo. Por ezemplu, agora ha'u iha pergunta ida ba señór diretór jerál. Por ezemplu, ita-nia kontribuisaun ba iha Ázia ba em termos rezolusaun problema ka iha mundu agora ne'e ita pozisaun saida? Ou hanesan ohin foin daudauk señór Primeiru-Ministru nia deklarasaun iha Nova York kona-ba reuniaun Konsellu Seguransa nian. Jadi, dala ruma ita pronunsia ita-nia pozisaun ruma. Maibé sekedar hanesan ita ko'alia. Mas, oke, konkret A, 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 B, ita sei iha problema. Loos, oke. Jadi, ida-ne'e mak ha'u hanoin, ita tenke, mas di'ak tanba señór DG rekoñese katak ita iha problema, ita la halo aproveitamentu di'ak ba ita-nia diplomasia iha mundu atu lori benefísiu boot ka barak liu mai ita, Tanba iha rai-laran la iha polítika ka estratéjia, orientasaun klaru ba ita ninia diplomasia. Doutór, diplomata senior, ita mós konkorda katak political will iha ita-nia rai-laran mak sai obstákulu ba investimentu husi rai-liur. No karik mós tanba political will ladún di'ak, embaixadór sira iha rai-liur mós sira-nia kredibilidade bele tun iha nasaun ne'e oin. Hanesan ne'e maun Ote, ita labele haree sira, ita haree kloot, tenke haree ho, ema dehan, ita tenke haree ho big picture. Governu, com certeza, governu servisu ho prioridade, ne'e. Ita iha prioridade, hanesan ohin ha'u dehan, prioridade nasionál, mak ita-nia planu dezenvolvimentu estratéjiku. I tantu nonu governu rasik iha prioridade agora atu la'o. Ita foin maka, nonu governu foin mandatu, foin hala'o, foin tinan ida. Ita bele halo sulap. Ne'ebé, ha'u hanoin, husi NGO, fó lai tempu, ami sei halo servisu. Maibé ita trasu ona planu, karik sosiedade sivíl loos, ita trasu ona planu, ne'e. Ita atu ka oinsá ita atu konsolida ita-nia kooperasaun bilaterál ho rai sira seluk. Ne'e iha nivel ida mak ita dehan katak nivel kontaktu liuhusi be vizita ofisiais sira-ne'e. Ema dehan katak exchange visit. Mas agora ita foin daudauk ita haree. Tinan hira ne'e nia laran. Ita haree lai, tenke haree ho nonu governu ho tinan ne'e nia laran. Amu Papa konsege vizita Timor. Ne'e susesu ida diplomasia. Susesu. Ita bele haree lai buat ki'ik, halo fali buat boot lakon, menus. Ne'e labele, ne'e labele. Tenke haree buat ne'ebé mak achieve. Ita-nia Prezidente Repúblika ne'ebé vizita, halo vizita Estadu ba Europa, ba hasoru Fransa, ba hasoru Ministru Negósiu Estranjeiru Inglaterra, depois mós ita-nia prezensa iha Nasoins Unidas. Ne'e importante. Atu hatete katak ita iha influénsia. Influénsia tanba sá? Iha Nasoins Unidas la haree nasaun boot ka populasaun barak liu ka, one state, one vote. One state, one state, one vote. Ita iha votu ida. Para ita bele halo diplomasia. Nah, mak ne'e mak ha'u dehan interese ita-nian ne'e, ita haree interese worldwide. Oinsá mundu ne'e kontinua mantein orden ida agora. I tenke mantein pás. Ne'e mak ohin dezafiu maka Terseira Guerra Mundiál. Kuandu funu agora, ne'e la'ós funu hanesan uluk Segunda Guerra Mundiál, ne'e nuclear war. Ne'e ita-nia interese. Kuandu funu ita, ita vítima. Mak ne'e mak ita iha oin kedas, frontliner kedas, Timor iha oin kedas para atu promove pás ne'e liuhusi diplomasia. Tanba ne'e mak hanesan daudauk iha fórum sira hanesan Nasoins Unidas, ita iha reprezentasaun husi ita-nia Na'i Primeiru-Ministru ne'ebé halo diskursu, tanba ita-nia polítika ba worldwide. Oinsá Timor-Leste haree ba mundu. Timor-Leste haree ba mundu ida ne'ebé oinsá. Mundu ida ne'ebé mantein sivilizasaun, orden internasionál ida ne'ebé mak agora ita mantein daudauk ne'e. Se la iha mundu ida ho lei internasionál ne'ebé loos, ohin loron ita mós la sai país independente. Ita haree rasik ita-nian, hanesan ohin agora se ita fila uitoan para ita bele halo reflesaun. Desde Segunda Guerra Mundiál hotu, nasaun sira ne'ebé manán be funu Guerra Mundiál, sira mak harii sistema internasionál. Depois mai to'o rezolusaun iha 1970, mosu rezolusaun 1514. Ne'e mak foin hatama Timor iha laran para ita bele rezolve. Bele ohin loron ita bele hetan ita-nia independénsia. Mezmu lori tempu. Se la iha ida-ne'e, la iha komunidade internasionál ne'ebé ho orden internasionál, lei internasionál ne'ebé prevalese, ita ohin loron ita la país independente. Ne'e duni ita ho ita-nia esperiénsia rasik ne'e, ita-nia esperiénsia ne'ebé moruk mai to'o ita-nia independénsia, agora ita hanoin liu ba kooperasaun iha área dezenvolvimentu. Ne'ebé ita kontinua la'o nafatin hanoin ho ita-nia embaixada iha ita-nia polítika esterna ne'ebé ita mantein pás, kontinua promove, ne'e, tanba ne'e mak hakarak hatete ita-boot. Foin daudauk ita komemora loron konsulta populár 25 anos. Ne'ebé Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas rasik, António Guterres mai, nia hatete saida Timor. Ho Timor nia independénsia ne'e, ita simboliza demokrasia, simboliza lei internasionál, i simboliza pás ne'e rasik. Tanba ne'e maka susesu Nasoins Unidas ne'e iha mundu tomak mak iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak susesu, ida-ne'e mak agora ita tenke lori. I depois tenke hatete mós rezultadu diplomasia. Ohin loron ita moris hakmatek, ita-nia fronteira hakmatek, ne'e tanba rezultadu diplomasia. Diplomasia. Ita-nia relasaun di'ak ho Jakarta. Ita normalizasaun ita-nia relasaun di'ak, ohin loron ita mantein trankilu, trankuilidade iha rejiaun ida-ne'e. Ita ho Austrália, ita konsege rezolve ita-nia fronteira marítima. Ne'e rezultadu diplomasia. Depois ita agora daudauk iha hela prosesu para rezolve asuntu sira seluk ne'ebé maka ho Indonézia ita presiza trata. Ne'e duni, ha'u hanoin fila fali, kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku, ne'e mak ohin ha'u hatete. Sei iha buat barak, dezafiu barak ne'ebé mak ita presiza hadi'a. Ha'u hanoin periodade nonu governu trasa ona, ita rasik iha, ita rasik ita haree katak agora daudauk, foin daudauk ita tama Organizasaun Komérsiu Mundiál, ita sai membru. Ita sai membru, la'ós automátiku implementa kedas akordu sira-ne'e. Sei presiza tan faze tinan tolu tan, para ita bele prepara an didi'ak. Agora, fila fali ba ita-nia, saida mak ita atu kaer para atu halo iha diplomasia ekonómika. Para lori ita-nia prioridade sira iha diversifikasaun ekonómika ne'e. Ita dehan katak agrikultura, ita dehan katak turizmu mak sai promising sector. Depois ho indústria sira seluk tan. Rekursu umanus rasik. Ema Timor ne'e iha kapasidade. Presiza investe barak. Por ezemplu, kapasidade ida maka ita dehan katak ita-nia ema ne'e bele aprende língua barak. Iha indústria. Língua barak. Ha'u hanoin, Timor-Leste atu hateke ba oin ne'e, ita haree liu ba indústria servisu sira. Por ezemplu, finansa, por ezemplu, ohin loron ema bolu call center, marketing. Ho ita-nia fibra óptica mai agora di'ak, ita bele aproveita di'ak másimu ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku rasik. Ne'e duni, ha'u hanoin, mantein relasaun di'ak ho mundu tomak, ne'e? Ita-nia papél iha Nasoins Unidas, no mós iha organizasaun internasionál sira. Por ezemplu, hanesan daudaun iha G7+, ne'e mais para ita haree big picture. Oinsá ita-nia intervensaun iha kampu multilaterál, hodi promove, ita fó solidariedade nafatin ba ita-nia país belun sira ne'ebé maka sei hasoru hela problema state building, nation building, liuliu seguransa. To'o agora rai sira ne'ebé iha G7+ ne'e barak maka Nasoins Unidas sei kaer hela sira-nia área seguransa i defeza. Ita susesu, iha ita iha 2012, ita haruka Nasoins Unidas, liuliu peacekeeping force fila ona. Ita bele kaer rasik ita-nia soberania nasionál. Ida-ne'e hanesan susesu ida, ida-ne'e mak ita habelar. Ohin loron ita la'ós frájil, maibé ita reziliente. Maibé ida-ne'e mak ita inspira rai sira seluk. Ne'e duni, agora, iha rejiaun ne'e rasik ita hanoin, ema dehan katak Asian Century. Asian Century tanba sá, tanba ekonomia Xina nian, tanba ekonomia avansu Índia nian, no mós ASEAN. Tanba ne'e maka ita kontinua nafatin hanoin, mantein ita-nia relasaun di'ak, ne'e duni, ha'u atu hatete hanesan ne'e atu dehan tan ba maun Otélio hanesan ne'e. Kooperasaun bilaterál sira-ne'e hotu, antes ita realiza ne'e liu iha téknika, tenke iha senior official meeting. Para oinsá mak iha negosiasaun iha nivel tékniku ne'e, para atu haree prioridade ne'ebé mak ita atinje, ne'e. Depois hodi ita mós ao mesmo tempo hadi'a kondisoens sira, antes ita bá ko'alia ho ita-nia país belun sira. Hodi nune'e para kanaliza kooperasaun sira, área sira ne'ebé mak ita haree estratéjiku tebetebes, ita bele útil duni, ita bele uza duni. To'o ikus, kada tinan rua-rua ita halo avaliasaun. Ami sempre halo avaliasaun tiha kada tinan rua-rua, oinsá ita-nia avansu ho país sira-ne'e ida-idak, iha nivel bilateralmente. Agora iha nivel rejionál, mak agora ita tama ba, adere ba ASEAN. Agora daudaun ita-nia primeiru-ministru, ita-nia primeiru-ministru ho delegasaun, agora daudaun iha hela Laos, Vientiane ne'ebá, tanba Laos maka tuan rumah ASEAN nian. Oke, atu dehan, dezenvolvimentu ekonomia ka efeitu husi relasaun bilaterál sira-ne'e mós la'ós depende ba realizasaun direta, ita asina tiha akordu ida, memorandum of understanding ida, ho nasaun balun, depois ita realiza kedas. Sei iha tan etapa-etapa seluk, por ezemplu, ita tenke ativa iha kontaktu diplomátika iha nasaun sira, por ezemplu, ita-nia senior officer meeting sira, ita presiza marka prezensa ba. Ita-nia Estadu presiza marka nia prezensa iha Nasoins Unidas, iha nasaun sira, hodi deklara ita-nia pozisaun, ita-nia kompromisu, atu hatudu katak Timor-Leste mós, saida, nu'udar rai ida ke forte ona iha mundu. Tanba nia iha kapasidade vota ida atu bele deside kona-ba saida mak akontese iha mundu. Ida-ne'e mak parese parte ida ne'ebé ita presiza hanoin mós, ita-nia diplomata dehan, ita presiza hanoin luan, labele haree de'it ba buat ida sempit iha área signifikante. Oinsá ita-nia Ba ha'u, mak ne'e, objetivu husi estabelese relasaun internasionál hotu-hotu. Relasaun kooperasaun ho nasaun hotu-hotu. Ninia fin ne'e maka atu halo ita-nia rai ne'e dezenvolvidu. Ya. Maibé, primeiru mak ne'e, agora ita tenke rekoñese ita-nia rai ne'e, ita iha situasaun saida. Ita iha situasaun ida ne'ebé. Ita iha situasaun mak ne'e. Kiak, 47%. Também malnutrisaun. Ita ekonomia ida ne'ebé dependénsia ba importasaun. Agora, maske ita iha relasaun hotu-hotu, iha rai-liur ita iha. Maibé primeiru mak ne'e ita tenke konsiénsia ho relasaun sira-ne'e kan tulun atu dezenvolve ita-nia rai. Tenke lori nia impaktu. Dala ida tan, reál, ya. Ita bele halo relasaun internasionál ho rai hotu-hotu di'ak. Maibé sira la'ós maka ema ida atu mai rezolve de imediata ita-nia problema nasionál sira. Ita. Maibé ita la ser, la mesak iha mundu ida-ne'e, tanba ne'e mak ita presiza amigu, ita presiza apoiu. Sira benefísiu husi relasaun internasionál, timoroan hotu-hotu aseita. Ya. Ita iha relasaun di'ak. Maibé só ke falta de orientasaun, falta de organiza ita-nia relasaun sira-ne'e. Jadi to'o ikus ne'e, além de prontu, buat balu ne'ebé ema, kolega sira iha NGO sempre dehan, ita bá be hamutuk ho G7 Plus ne'e, ne'e hanesan ita soe tempu de'it. Maibé ita tenke foti ninia benefísiu ruma husi ne'ebá, tanba ita bele harii ita-nia aliadu, ho ita-nia kolega sira ne'ebá para ita hamutuk luta ba objetivu ida. Liuliu luta ba oinsá atu implementasaun, atinjimentu ba objetivu dezenvolvimentu sustentável. Ohin ha'u temi ona, ita falta tinan ne'e, apakah ita halo reflesaun ka lae? Ita ko'alia ida-ne'e ba mundu katak, oke, ami iha relasaun di'ak ho imi, mas ami-nia problema rai-laran hanesan ne'e. Ami-nia problema dezempregu mak ne'e. Jadi, tanba ne'e maka ita-nia be problema iha rai-laran ne'e. Ne'e mais ke hanesan komplikadu. Ita la hatene ita atu bá, ita atu be hahú husi ne'ebé. Ita atu bá, ita ko'alia hela dehan planu estratéjia dezenvolvimentu nasionál. É um plano. Maibé atu materializa planu ne'e ba planu médiu prazu, kurtu prazu, para hodi atinje ida-ne'e iha ne'ebé. Ita la iha. Entaun, ne'e maka iha ita-nia rai ne'e ita konsidera katak auzénsia do plano. Mas planu estratéjiku ne'e, planu estratéjiku, tau hela dehan vizaun 2030. Maibé ó halo saida atu to'o ba atinje ida-ne'e, ita la klaru. Ya. Por ezemplu, agora, em termos, ha'u ko'alia buat ki'ikoan de'it, para atu bele lori ita, se ita halo relasaun ho dehan atu dada investimentu, investór mai. Ita tenke halo reflesaun durante ita-nia 20 e tal anos ne'e, investór ida ne'ebé mak boot mai investe iha ita-nia rai. Ne'ebé bele emprega ema liu hanesan 1000 e tal ba leten. Dala ruma ita foin ita haree, ita tanba sá ita inisia, ita Portu Tibar. Ne'e ita avansa ho buat ida modalidade PPP. TL Semen ka buat sira seluk tan. Ita avansa ho sasán oan sira hanesan ne'e. Ne'e hanesan embrio. Ita kria kondisaun para hodi atrai dehan, oh, sira mós afinál brani ona investe, entaun ita mai. Se ita haree ida-ne'e, agora ida ohin, señór DG foin hatete dehan, ema atu mai investe mai halo ró. Agora, se ita ko'alia ba turizmu. Se ita ko'alia dehan dezenvolvimentu indústria turizmu, ita labele kompete ho illa sira, ho rai sira seluk ba indústria turizmu. Maibé ita bele kompete wainhira ita bele dezenvolve turizmu komunitáriu. Ne'ebé ita la bá inventa sasán ruma buat ne'e iha ne'ebá di'ak tiha ona, ita tinggal tau de'it kondisaun para, oke, atrai ema bá. Mas se turizmu ita labele kompete. Agora, se ita ko'alia dezenvolvimentu turizmu hanesan ita-nia prioridade, ita presiza diversifikasaun ekonomia. Agora, diversifikasaun ekonomia, ita hahú husi ne'ebé ona para ita atu diversifika? Dala ruma ita ko'alia dehan, oh, ekonomia azúl. Ema balu ko'alia ekonomia azúl ne'e sira hanoin dehan tasi azúl. Não. Roadmap ida hodi hatudu dehan, oke, ita atu ba dezenvolvimentu ekonomia azúl, ita tenke liu husi ida-ne'e. Pak, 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 to'o iha ne'ebá. Husu took ba Ministru Economic Affairs, Vise-Primeiru-Ministru ba asuntu dezenvolvimentu ekonómiku. Aprezenta took ba públiku ami-nia roadmap ba atu ba implementasaun dezenvolvimentu azúl mak ida-ne'e. Ha'u hanoin auzénsia, la iha karik. Buat sira-ne'e mak ita tenke hadi'a. Buat sira-ne'e mak ita tenke ko'alia. Buat sira-ne'e mak ita atu halo para hodi dada ema tama mai, ho ita-nia kooperasaun sira iha ne'ebá. Ida-ne'e. Por ezemplu, ita ko'alia, oke, Sua Santidade nia vizita. Em termos de advocacy, oke. Nasaun hotu-hotu koñese tanba Timor. Sira bolu iha Roma ne'e, sira bolu the last sunset in the world. Sira la bolu Timor-Leste ida, the last sunset in the world. Jadi iha Roma, sira halo istilah ba Timor ne'e. Ne'e buat ida. Maibé ita pratikamente ita-nia Sua Santidade vizita, ita Em termos de ekonomia, ita aproveita saida iha ne'e, ida-ne'ebá. La iha, ita gasta barak. Maibé ita la aproveita. Tanba ita ninia kriatividade, ita ninia kapasidade, em termos de atu dezenvolve, atu halo buat ruma ne'ebé di'ak, ita sei iha problema. Entaun, ida-ne'e sai lisaun, problema ida-ne'e, ne'e la'ós problema señór DG nian, ne'e la'ós problema señór Oten nian, ne'e la'ós problema ha'u-nian. Ne'e problema Estadu nian, problema sidadaun hotu-hotu nian. Ita ninia problema maka ne'e. Ita hamutuk atu rezolve ida-ne'e. Hadi'a situasaun sira-ne'e. Para relasaun hotu-hotu ne'ebé ita halo ne'e ajuda para hasai ita ninia nasaun, ita ninia povu kiak ne'e. I agora ita foin akompaña notísia ida. Ema hatete dehan CDAP ne'e iha unsur pestisida, pestisida ida iha laran, ne'ebé deskobre iha país ida, ita rejiaun ne'e. Ha'u la sala Tailándia ka, iha buat ruma hanesan. Be agora ita la iha kondisaun atu halo hanesan saida mak ema. Ne'e mak ita-nia kondisaun reál mak ida. Oke. Jadi ita ko'alia ba mai kona-ba relasaun bilaterál, ita-boot foka liu ba oinsá Estadu ho nia governante sira iha kompromisu atu kria kondisaun ba saida, poténsia ne'ebé iha mundu para bele mai Timor-Leste. Karik Diretór Jerál konkorda katak bainhira Timor-Leste hakarak atinje buat ruma, presiza iha kompromisu, political will, kriatividade, atu bele hadau oportunidade sira-ne'e. Iha kontaktu diplomátika, mós envolve mós setór negósiu, por ezemplu, iha G2G, maibé iha mós B2B, business to business. Iha kontaktu diplomasia envolve ida-ne'e, por ezemplu, para sira bele halo kontaktu direta, halo memorandum direta. Hanesan ne'e, maun Otélio, ita hakarak atu avalia ita-nia relasaun bilaterál ho rai sira ida-idak, em nivel bilaterál. Ita tenke haree lai katak nasaun ne'ebé mak prinsipál ba ita, prioridade ita-nian. Com certeza, viziñu maka prioridade. Indonézia ho Austrália. Ne'ebé maka, tansá maka, saida mak ita atinje mak trankuilidade. Ohin loron ita diplomasia di'ak, maibé ohin loron ita hakmatek. Ita tau ita-nia polísia iha fronteira. Ne'e rezultadu diplomasia. Ita, tanba ne'e mak ha'u dehan tenke haree big picture. Ita bele haree buat ki'ikoan-ki'ikoan, depois ita jeneraliza buat hotu la di'ak. Ohin ita toba hakmatek hela. Ne'e ka lae? Ha'u toba hakmatek hadeer, tanba diplomasia la'o. Ne'e mak ohin loron Timor seguru, 20 anos seguru. Tanba ita tenke tau uluk prioridade mak ita-nia independénsia nasionál, ema labele book. Independénsia importante, soberania importante. Soberania importante. Ohin loron ita, ida-ne'e maka ita goza daudaun. Ita iha trankuilidade. Indikadores ita iha estabilidade nasionál mak ne'ebé. Ita rezolve, ita konsege rezolve ita-nia problema ho asuntu sira ne'ebé ho, asuntu sira ne'ebé prioridade ho ita-nia nasaun viziñu rua ne'e ita konsege atinje rezolve didi'ak. I sai ezemplu ba mundu. Ida mak ita rezolve mak negosiasaun fronteira marítima, sivilizadu, ita rezolve tuir diplomasia. Ita iha konsege atinje fronteira marítima. Ohin loron ita bele hetan lukru boot liután tanba mina restu ne'ebé iha Bayu-Undan ita foti tomak. Ne'e ka lae? Agora ita iha ona dalan atu ba susesu atu bele atinje tan akordu ba Greater Sunrise. Sunrise, ya. Tan Greater Sunrise ho ninia depózitu ne'ebé boot, ne'ebé poténsia para bele hetan osan. Tanba ita atu dezenvolve rai ne'e, nasaun ne'e. Iha mós asuntu iha diplomasia, ema dehan diplomasia ekonómika, liu espesífiku iha finansa, financing for development. Ou ida ita-nia osan rasik, husi ita-nia rekursu ne'ebé ita iha, ou ita liu husi empresta nasionál. Maibé ita atu to'o negosiasaun ba to'o empresta, mas ita tenke haree didi'ak ita-nia target ne'e saida, empresta ba halo saida. Ne'e, ita loke, ita iha negosiasaun loke ho rai belun sira hotu. Ne'e duni, ita atu avalia ita-nia relasaun ho rai sira-ne'e hotu, ita-nia nasaun belun sira-ne'e, ita atu haree. Ida primeiru mak kontaktu polítiku, ita-nia relasaun metin. Ida-ne'e iha nivel polítiku. Ne'ebé rai rua rekoñese independénsia i bele halo, bele kolabora hamutuk ba asuntu internasionál sira hotu. Ne'ebé ita bele foti pozisaun kuaze hanesan iha Nasoins Unidas, no mós iha tantu organizasaun internasionál sira seluk. Seluk ida ita haree katak volume, oinsá maka, primeiru, oke, hanesan ohin ha'u dehan, exchange visit, ne'e? Ya. Troka vizita entre ita-nia Prezidente Repúblika, ita-nia Primeiru-Ministru, ema nian mai, ita nian bá. Ne'e mak ha'u dehan katak tinan ne'e laran ita hetan vizita Estadu husi, ida husi Santidade Papa. Ya. Ida husi Prezidente Índia, ne'e mós husi Ministru Negósiu Estranjeiru rai sira seluk tan, ne'e mós vizita. Ne'e hatudu katak sinál relasaun di'ak, relasaun polítika ne'e di'ak. Seluk mak ita atu haree oinsá ita-nia relasaun business to business. Envolve people to people relation. Ya. People to people relation ne'e tantu B2B, business to business, no mós povu ho povu. Iha asuntu sosiál kultura ne'e, ne'ebé entre ita ho rai sira-ne'e. I duni, iha rai balu ne'ebé ita loke ita-nia relasaun, ita sei esplora. Ne'e ami sempre klasifika ne'e kategoria 3. Iha kategoria B, rai ne'ebé mak ita komesa ona, iha ona atu esplora, atu hasa'e tan ita-nia nivel de relasaun. Por ezemplu, ita ho Japaun. Ema hatete, nivel ho Japaun, ita la'ós ona loke de'it reprezentante de'it, ita reprezenta de'it. Maibé ita komesa halai ona ba asuntu ekonómiku. Ne'e maka ha'u fó daudaun ezemplu katak Japaun iha komitmentu atu loke fábrika ró ida iha Timor. Ne'e prodús ró, tinan ida prodús ró 10. Ida-ne'e mós bele kria empregu, selu taxa, ida-ne'e mak ita hetan. Seluk sira fali, sira seluk fali, ita sei iha negosiasaun nia laran. Buat ida be diplomasia ne'e mós la'ós fasil, la'ós fasil. La'ós lalais. La'ós lalais. Ya. Maibé ita bá ko'alia, ne'e, ita tenke bá beibeik. Ya. Ita tenke bá ko'alia beibeik, tenke foti beibeik. Ya. Tantu iha nivel aas, to'o iha nivel médiu. Ya. Ne'e lae, ita foti beibeik, buat ne'ebé mak ita komitmentu ona ho rai rua, entaun liuhusi reuniaun téknika sira-ne'e mak ita bele realiza sasán sira-ne'e. Ya. Ne'e duni, atu hatete katak, atu hakarak hatete tan la'ós iha Nasoins Unidas de'it, mas ita mós membru ba rai sira Illa Pasífiku ne'e, rai sira be ki'ikoan-ki'ikoan sira ita bolu Small Island Developing State. Ne'e mak ita hamutuk ho sira hotu para rezolve be, ko'alia ba rai boboot sira para respeitu be, para bele oinsá atu rezolve be mudansa klimátika ne'e. I depois seluk fali ita join G77, hanesan ohin señór hatete, kooperasaun Sul-Sul. Ne'e haree liu hanesan fahe esperiénsia entre terseira mundu, país sira ne'ebé maka terseira mundu. I keta haluha ita-nia relasaun ohin loron, relasaun exelente tebetebes ho nasaun sira ne'ebé maiór, ema bolu P5. Ita relasaun di'ak tebetebes ho Estadus Unidus, ita-nia relasaun di'ak ho Inglaterra, ita-nia relasaun di'ak ho Fransa, ita-nia relasaun di'ak ho Xina, no mós ho Rúsia. La kleur tan ita-nia ministru negósiu estranjeiru sei bá vizita Moscou, atu hasoru Lavrov, ministru negósiu estranjeiru Rúsia. Ida-ne'e avansu ida husi ita-nia diplomasia. Ne'e duni, labele ragukan dehan katak ita ki'ikoan be, labele haree rai ne'e forte tanba nia militarmente forte, populasaun barak, ekonomia forte. Mas diplomasia ne'e rasik ita iha prestíjiu. Ita iha prestíjiu tanba sá, ita-nia luta ne'e la iha hetan apoiu internasionál militarmente. Só iha de'it apoiu solidariedade internasionál. Ita konsege manán ita-nia kazu. Ohin loron ita haree Sahara, ita kompara Timor-Leste ho Sahara. Sahara ohin loron seidauk hetan nia liberdade. Ita rasik, ita muda situasaun, namanya ne'e maka ha'u dehan hanesan ne'e. Iha mundu ne'e, ema, iha liuliu iha ita-nia rejiaun ne'e, ema koñese milagre rua. Milagre ida mak Timor nia ukun-an ne'e. Milagre ida mak ekonomia Singapura nian. Ida-ne'e maka, ha'u hanoin, agora daudaun ita tenke fó prioridade uluk maka estabilidade nasionál, ne'e relasaun ho viziñu sira ho di'ak, mantein estabilidade rejionál ne'ebé iha. Tanba agora daudaun iha ita-nia rejiaun mós iha problema. Iha problema mak ita rona problema Xina Sul, ne'e lae, sira be South China Sea. Problema tan Korea Península, ho problema Myanmar. Buat sira-ne'e hotu ita mós hato'o ita-nia keprihatinan, ita-nia concern, oinsá para bele buka solusaun hotu-hotu ne'ebé bazeia ba lei internasionál. Entaun, di'ak, hanoin ita-nia tempu besik hotu ona, ha'u fó de'it tempu ba Diretór Jerál atu fó konkluzaun ida kona-ba sá loos mak importánsia Timor-Leste nia relasaun bilaterál ho kontinente tolu ne'e, no saida mak ita presiza atu hadi'a iha tinan sira tuirmai. Hanoin agora daudaun ita komu tama ona membru Organizasaun Komérsiu Mundiál, com certeza, diversifikasaun ekonómiku, ekonomia sai prioridade nasionál. I nune'e mós ita-nia investimentu kapitál umanu sai prioridade, i depois ita kontinua melhoria kondisaun ita-nia infraestrutura, setór infraestrutura tenke moderniza, ita foin iha portu di'ak, agora sei iha tempu badak sei hetan aeroportu di'ak. Ha'u hanoin, agora daudaun nonu governu tama ona diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian. Ha'u hanoin iha inisiativa barak mak sei mosu, ne'e? Agora daudaun ita haree katak ita hanesan hadi'a uma laran. Ha'u ne'e ha'u konkorda ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, ita tenke hadi'a uluk uma laran. Agora, por ezemplu, na konkreta daudaun ita komesa hadi'a Dili. Dili tenke, ita hakarak dehan turizmu, mas tenke Dili teratur ka lae. Ne'e ka lae. Maka ema bele tertarik, ema bele iha interese atrativu mai. Se agora ita dehan katak tanba de'it ita kiak, ita mós moris la tuir aturan ne'ebé iha, ne'e ha'u hanoin la di'ak. Ne'e duni ha'u hanoin, ita iha nivel polítika internasionál, ita kontinua agora daudaun, ita espande ita-nia relasaun diplomátika. Agora ita estabelese tan ita-nia embaixada iha Índia. Por ezemplu, Índia ne'e hanesan rejiaun súl, Ázia Súl. Ita durante seidauk iha embaixada ida iha ne'ebá, iha rejiaun ne'ebá. Agora ita loke iha New Delhi. I New Delhi bele haree mós rai sira hotu-hotu iha Ázia Súl, hanesan Pakistan, hanesan Bangladesh, hanesan Sri Lanka, Nepal, Bhutan, depois mós ho tan rai sira tan viziñu iha Ázia Sentrál, hanesan Tajikistan, Kirgizistan. Ita tenke kontaktu. Wainhira se Timor-Leste iha tempu ida hakarak kandidatu ba membru Konsellu Direitus Umanus, ita tenke hetan votu, ne'e. Ita dehan nafatin fila fali ohin sistema ida one state, one vote. Estadu ida, votu ida. Entaun ita bele hetan apoiu kuandu enkuantu ita deside kandidatu. Nune'e mós enkuantu ita iha desizaun ita hakarak kandidatu ba membru Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, naun permanente, ita tenke hetan apoiu. No mós ita bele iha interese iha mai oin, ita karik ita hakarak interese para ita-nia reprezentasaun iha mundu, ita-nia lian. Foin daudauk iha survey ida, ema hatete dehan index power sira. Ema hatudu dehan katak Timor, mezmu ke ema labele haree ita pandang lemah. Ita-nia diplomasia forte tebetebes. Ita mós mais influénsia, tanba ita hola parte iha CPLP, G7+, ita mós hola parte iha movimentu sira seluk non aliadu. No mós ita-nia relasaun di'ak, agora ita tama ASEAN, ne'ebé ita, em termos atu promove pás, ita sempre iha oin kedas. Ne'e duni ha'u hanoin, sasán sira ne'ebé ita diskute ne'e sasán ne'ebé ita bolu dehan trabalho da casa. Ha'u sempre dehan ne'e trabalho da casa. Ha'u hanoin nonu governu, haree hela ho nia prioridade, ha'u hanoin sei bele adresa, ha'u hanoin ita sei bele utiliza másimu rezultadu husi ita-nia kooperasaun bilaterál sira, tantu multilaterál no mós rejionál. Oke. Ya, ita, saida mak ita-nia sensibilidade ba relasaun bilaterál sira-ne'e. Espesiál ba kontinente tolu ne'e, mós karik mós relasaun bilaterál em jerál. Ya, ita la'ós moris ona iha mundu ida ne'ebé ita atu izola. Ita tenke nakloke. Ne'e indiskutível. Sá tan país sira hanesan iha kontinente Europa, Amérika Latina, Ázia, no ba Ázia, ne'ebé ita atu adere ba, hanesan rejionalmente, ne'e importante. Iha ita-ninia prosesu konstrui ita-nia Estadu, ne'e la diskute. Estadu sé de'it tenke halo, kontinua halo ida-ne'e. Maibé, ita presiza halo reflesaun. Tanba ba Paul Kagame, Ruanda, ne'ebé nia iha jenosida. Iha kazu hanesan ita ema mate liu ita-nian. Maibé nia, sira bele buka an lalais, organiza, sira sai Singapura iha Áfrika. Ita tenke aprende. Ema nia estratéjia, ema nia maneira atu konsolida, atu organiza. Ita-nia relasaun di'ak hotu-hotu iha mundu ne'e importante. Maibé ita labele haluha katak, maski ita relasaun di'ak, maibé se ita-nia povu ne'e moris iha liña pobreza, 47%, ita tenke moe. Atu rezolve ita-nia problema kiak, ita iha belun barak. Oinsá mak ita bele lori ita-nia polítika, ita-nia estratéjia atu dada ita-nia belun sira bele tulun ita atu rezolve. Ida-ne'e maka ema hotu tenke diskute. Ida-ne'e maka ha'u hanoin, señór DG, embaixadór sira hotu-hotu, ne'ebé destaka iha mundu, tenke tau ida-ne'e iha ita-nia hanoin ulun. Ita tenke halo aproveitamentu di'ak. Índia agora nasaun ida ne'ebé berkembang pesat iha teknolojia. Ita atu aproveita saida husi ne'ebá, se ita halo relasaun di'ak ho Índia. Ita atu halo relasaun di'ak ho Xina. Saida, Xina nasaun, país ida ne'ebé superpower em termos de ekonomia. Bele kompete ho Nasoins Unidas, oh, deskulpa, US iha mundu. Sira rua sai hanesan jigante boot asuntu ekonomia. Ita-nia ho relasaun di'ak ho Xina, ita bele aproveitamentu saida husi ne'ebá. Ida-ne'e mak tenke diskute. Tanba ne'e, ha'u hanoin, mensajen ba ita-nia haree-na'in sira hotu-hotu. Asuntu diplomasia ba ita-nia rai ne'e importante. Seguransa buat hotu ne'e ita di'ak ona, maibé ita tenke foku ita-nia perhatian atu halo aproveitamentu di'ak iha ita-nia relasaun sira-ne'e para ema bele ajuda ita atu sai. Tanba iha mundu ida-ne'e, la iha buat ida livre. La iha buat ida ema fó de'it mai ita. Maibé ema iha interese. Ema halo relasaun di'ak ho ita tanba ema mós iha interese. Ita mós halo relasaun di'ak ho ema tanba ita mós iha interese. Ita-nia interese mak saida, ajuda atu hasai ita-nia povu husi kiak. Obrigadu barak. Obrigadu ba Diretór Jerál, no mós ba Doutór Daniel. Ita-nia diskusaun dadeer-saan ka loron ohin importante tebetebes, loke tan ita-nia vizaun. atu koñese mundu, koñese Timor-Leste, no koñese nia relasaun bilaterál sira. Timor-Leste nu'udar nasaun ida ki'ik, maibé nia nivel diplomasia aas tebes, ita-nia diplomata sira ativu tebes iha mundu, no ita bele haree katak iha tinan ida-ne'e, ita hatudu dala ida tan ba mundu, katak Timor-Leste nasaun ida ne'ebé iha duni nia kapasidade atu sai nasaun ida independente. Vizita Amu Papa, vizita Sua Exelénsia Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas mai Timor-Leste mós lori imajen di'ak ida ba mundu. Ita hein de'it oinsá ita-nia governu kontinua kapasita ita-nia diplomata sira, no mós kapasita ita-nia membru governu sira, sensibiliza nafatin ita-nia sidadaun sira atu entende di'ak kona-ba nasaun ida, relasaun diplomátika, no saida mak luta ba atu hetan prósperu. Iha tinan sira tuirmai, ita-nia nasaun, ita-nia estadu sei kontinua loke ita-nia liras ba nasaun sira ne'ebé mak ita seidauk estabelese embaixada iha ne'ebá, neineik, maibé baibain, ita sei atinje ida-ne'e, hein de'it ita hotu-hotu iha ita-nia konsiénsia atu simu ita-nia realidade ida-ne'e, labele halo ita hafraku ita-nia espíritu atu dezenvolve ita-nia rai. I atu informa de'it mós katak Diretór Jerál, ita-nia diplomata senior ida mós, la kleur tan, nia sei husik hela Timor-Leste ba nasaun Índia, nasaun Índia, nia hatene kona-ba Timor-Leste komesa tama ona iha nasaun Ázia Súl sira, atu bele estabelese ita-nia embaixada iha ne'ebá, ne'ebé nia papél, nia área kobertura la'ós de'it Índia de'it, maibé nasaun sira iha Ázia Súl, ita-nia diplomata ida-ne'e sei asume kargu ida nu'udar enkarregadu de negósiu iha Índia, nia sei hatudu Timor-Leste nia performa iha ne'ebá, se nia bele hetan susesu iha ne'ebá, ita sei haree tan prosesu ida tan sei bele to'o nivel embaixadór ida, bainhira Prezidente Índia simu ona nia karta kredensiál ba embaixadór sé de'it mak sei monu iha Índia hodi habelar ita-nia diplomasia. Ita sabe de'it ho liafuan ida katak ekonomia importante ba ita-nia rai, seguransa importante, maibé diplomasia iha mundu mós fatór ida ne'ebé determinante tebes, tanba ita moris la'ós nasaun ida mesak, ita presiza halo belun di'ak ho nasaun sira iha mundu, tanba ita iha interese mós iha mundu, interese mós iha ita-nia rai rasik. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Ita sei hasoru malu fali iha programa Governu Rona ida-ne'e, espesiál ba área servisu Ministériu Negósiu Estranjeiru nian, ita sei koñese barak liután oinsá relasaun Timor-Leste ho nasaun sira iha Ázia, Sudeste Ázia, no ho Xina, no nasaun sira seluk. Akompaña fatin programa ida-ne'e iha loron sira tuirmai. Adeus.